Амалуун битун субботун үлелеттер жоғыз стерилтті сайын ұстаты үлелеті үлетін түміктен кыстыққа кейді аммаға кейрер бір сүрін суолу битоннан бүкіндерге тұттарды. Олег Кулесов салғыр. Сол хорук тимир дилер. Онтан аммага кири суола лура болура аянга хыргыстыры өскетерем. Быйыл сайын устата суолу бетоннан чиңетен билигин көбүскөнө болбут. Бетон кутан суолу чөлүгөр түһөр бит жогус терилте. Үлөтөн хаяскатын кеңетен саңа суботтере. Арыйда. Биле хаяп кадама быйыл алана курушкада. Для молодого мандагына директорларга жакан бит. Суолу мурабут. Шлакоблог мурабут. Түнү борустор. Бетонный сол был готов, трасса на готов. Бугурду кустук улага улехет или тибете үгі сустук тривескетер. Хазда техниканы туханан улахан хабанна улагыл сырга үтчат таласпата бар сол. Кары улеттен үтчат толлар ген улехеттер билетилер. Тек айы бітнен, чоқ таваларынан дебі көрді. Үсе ол әдір үтчат кәлін үле ере болдар. Бәт бұл өте бейқа. Тұрғын бұл тұрғын қалды бат. Үлехетлігі көсті бат. Эхил саха сиреннур оттерин спортивный нюта буалар буалан быйыл үлээлбэх. Бир эре суолунан барбакка хас дөлөнү теңге тутан суол оңуруттан сагалаан тутуу материалын кытта үлээлетелле. Бу градида кумак каманны келлерин семенинен нэхиэллер уонна бугурдук семеннээх гравия уонна кумактаа гравия буманны кутан буманна же билигин слакоблок оңоолорун тассыкта. Маны чоолор бери куталлар эбит. Бастан вонта тақсатын чашлы көбілуам. Насылда. Ну, хайын керек әңгілер ереді. Білігін бұл бастықы ғылбытын бұл көхін бұр олан бір екілен көрендіріп, қайдақ болырды. Бұлдырын ұлған қараш тұттан бұл тұнның көхін бұл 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 манна бұлышны сұхын ұрыққа ден тұқылды. Оны күлләндіріп. Тұй сірігер ұлыққа жаққа тұхала қайгаға үлем есетін тахарар тірілте сылаты кенгер сайдар. Күсте құлаға ұлсар үтчет жан сысталары үлеттен толлы баққа керен хелдер болар. Қайысқа үсті кенге үле үсті тахарылақ болу ғады. Олег Кулесов, Илья Жараев, Сахат Левинте, Аммалуға.